Hello, good morning, friend rok. Bahai tongbai? Kha kaio kaham no hinoi, ang bo kaham no. Tabuk hwnkhe no ang khela naini bagwi ready wngwi tongo. Khena sena, tini hwnkhe hadukulok ni lukurok mwthangnai. Hwnkhe oro jaga o nainani bagwi ang ready wngwi tongo. Twi tukuk baiwi nai raroi tongo. Chwng khela naini thang tongo hai ta kheno. Khela nailigrano sakla bai gana. Satung bo kwbrama 2ta sitam tongkha ta 2ta. Satung kwbrama chwng thangwi tonglaio. Hwnkhe khana hwnkhe no chini lukuni khela wngphinai. Ule oro jaga o khela wngo. Oro jaga sabrwngno cricket khela wngwi tongo. Tabuk khela biscuit khela. Sakla hwnkhe ule bwrwi saichung khe. Sakla hwnkhe no boni chalai rok thwngbai ya hwnwi kwrwi borok bo kwrwi ba chwla rok bai si roi rijak sio. Hwnkhe waisa pho thwngya kho, first time tabuk si bo biscuit khela rogo. Hwnkhe no kona digi bwrwi masa khe yak sawi rok ya. Tabuk khe bo khela rok tongmani khelai tongmani. Siliya khana le. Jere sida na ha de. Ta kokoi ma khas basa jak bo tei siliya. Kokoi ma borok. Le, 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 le. Yang, yang. Yang ta han basu. Bo si basai dong suna, rak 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 khe. Sida singya ko kasi basar lai bro. Hamaya ingke prize. Kwrwi khe ya do, te halma prize. Hai, hai, Sanjoy. Buro lo khoro mihi pai gran de. Mini malang pai pai bo. Kokoi tong ha. Kokoi ma khe basa jang ham. Cancel, khela, direct yakung nai khela, tongkhang kheno singri kisi chance tongmani. Kintu tongliya, bo yakung bai nangpai. Ani bagwi boni mawani kwlata tongmani. Belai thangma kheno chajak, sida bo kisa thek khe rok khe sing khampe yakung nang abo kok tala. Hingke bwrwini oro pailang sikhe chwla, chwlani o Durga ni sing chonglai sinai sing Durga no khawi ready khai rwdi. Nangwi khamwi. Mwsamani mangwi. Mamu, mamu. Tabuk hwnkhe music chair thwng tongo, ang bo thwngo oro jaga o. Ang thwipai handai tene. Haphano ang kharmani jaga o hwnkhe first wngkha. Hwnkhe no naitongdi nirok ani vlog no paisuk jora. Omo chair khela o hwnkhe no je first hwnkhe rang 300 taka manai, hwnkhe second hwnkhe 200, third hwnkhe no 100 taka manai. Oro omo chair thwng jaga o. Hafar warodi chair no. Chair kisa hachal hachal khe rokhe sanai. Tabuk kheno mwsamung competition choli tongo. Je mwsani rwngnai bono prize manai hai ta. Amtwrwk tei dolsa mwsai tongo. Please nirok ani channel no tabuk bo subscribe khaiya rok tongbai hwnkhe ani channel no subscribe khaina jabaidi. Hwnkhe tini ni bagwi ani video oro no pairwknai khwna hai haini kwtal video tubui.